Lõpuks oli jõulupeo päev käes. Me viisime emaga paar päeva varem juba kingituse kooli. Ma pakkisin selle ilusasse, roosat värvi, südamekujulisse karpi. Kingituseks valisin üppenööri ja lisasin karpi veel igasuguseid maiustusi. Õhtuni oli veel päris palju aega. Vanaisa tuli meile seltsiks, sest ema pidi minema ühele tööintervjuule ja isal oli koosolek. Sofia minu jõulupeole ei saa tulla, sest ta on natuke haiglane. Sofia, mis sa arvad, kas sul võib olla seagripp? Ah, ei ole. Mul ei ole sea. Mul on kommigripp. Ahaa, see on sellest, et sa oled liiga palju kommi söönud. Päkapikud ei tohiks olla siis nii palju kommi tuua, Sofia, kui sul on kommigripp. Oi, teil on juba jõulukaarte saadetud. Jaa, me saime selle lihavõtte saarelt ühelt tuttavalt. Tegelikult oli ta meie naaber, kuigi ta elas poole kilomeetri kaugusel. Mina sain ka täna postkaardi oma vennalt Oskarilt ja Ednalt. Ma ei ole neid näinudki nii kaua aega. Kus nad on? Nad on juba pikemat aega Türgis puhkusel. Aga jõulu esimesel pühal oleme kõik oodatud nende pubisse lõunasöögile. Mina ka! Muidugi, Sofia. Vanaisa, mis kell on juba? Kas ema ei tule koju? Tuleb. Natuke oota veel. Lõpuks ema jõudiski. Isa pidi töölt otse sõitma kooli. Oled sa valmis minema, Kärt? Jah, kuidas sulle intervju oleks? Hästi. Kas sa said selle töökoha, mis sa tahtsid? Ma ei tea veel, kullake. Lähme nüüd. Head jõulupidu teile! Head aega! Head aega, Sofia ja vanaisa! Adele ema tervitas meid kooli uksel ja juhatas riietusruumi, kus ma sain kostüümi selga panna. Kool oli ilusti ära kaunistatud. Seal oli päris kuuske kuuse vanikud, elektriküünlad ning õhupallid ja akendel olid lõigatud paperist lumehelbed. Kostüüme oli igasuguseid. Kõige rohkem oli muidugi printsesse, aga olid ka mõned karud, konnad, liblikad, haldjad, hiir, leppadriinu ja veel igasuguseid tegelasi. Maria, meie matemaatika õpetaja, kandis liblika tiibu ja põhjapõdra sarvi. Klassis oli kaetud laud, seal oli igasuguseid kooke ja torte, võileibu, morssi ja kõike muud head paremat. Vahepeal oli meil võimalus ennast pildistada lasta jõulupuu taustal. Lõpuks kustusid kõik tuled ära. Juksest astus sisse jõuluvana, tal oli suur kingi kott kaasas. Me laulsime jõuluvanale kõik koos mõned jõululaulud ja õpetaja luges meile ühe jõulumuinasjutu. Ma juba piilusin oma kingipaki sisse. Seal oli roosa märkmik. Ma saan nüüd sinna igasuguseid põnevaid asju kirjutada.